Daluyon. Napalabas, gapo iti gagar ni Mateo amaduktalan na ti kayat na amaamuan. Napanday to'y ije kabakiran nga asidag ti pagminasan. Ngem di na ninamnama amasalaw na gayam ijay ti di na amu abuyot ni Andreo nga agnagan iti Dodoy. Pinalak ni Dodoy iti putan ti paltog ti baro. Iso anapukawan daytoy iti puot iti sabali a bangir. Kapilitan nga impudno ni Loretta ken ni Andreo akadwana ni Vanessa idi imawag ken kuana ti lalaki. Iti may sa arabii. Alo si Isen ni Nana Marcela amang pampanunot iti napasamak ken ni Mateo. Itagagayem denggen nyo tituloy ti nobela tayo anapauluan. Daluyon! Narnakanan ni Mateo tita Siledna. Nalabit ang makarik na pailaang iti sakit. Gapo iti napasamakan ko na iti kabakiran. Uray ni Mindo. Itaypay ang nakaturog iti Siledme. Ay, siyak ti saan ang makaid na. Alo si Isenak. Diyak amuno apay akastoy tirignak. Ngam ikagumaak apunasan no anyaman da ito'y amarikritnak. Iso akasayaatan no agsubli ako ni Ije Siledmik. Adan samot tao di taro ba yan? Ay, Diyos ko, anyaman nga tanay at imapaspasamak. Tinasayaat, riingak ni Mindo. Sabali tagparparik na kanya. Talagang awan, Marcela. Amangan no nagbidot ka laang iti panangipapanmaw. Mindo. Tinasayaat, maturog kakit din. Ay, di ngay matiyaw. Narnakanan, sinirip ko itay iti silid na. Isumutan ti pannakalingag ko iti kasla narpi itasang ati kayaw. Si kakit di may. Tila ngamin pampanunutam ako naka. Ay! Ay na! Ay, yan ay jayon, Mindo! Ay, umay ka! Umadayo ka iti tawa! Umay ka! Nagsawar kami na imbag Mateo. Namawan mo tinakita mi. Manuel. Panagpunam. Asino tinangubor diti balayo. Jak mo, Manuel. Naklatak-langan ni tayo kelat niya da nagubor. Jak met nakarwar adagos. Gapotalinap dantak dagiti dadakkel ko. Mateo. Mapaliiw ko kat. Da kayon sa mo ti pagpupudutan ti saan tayo nga amo kabusor. Ha? Ang mga no nakarkaron to pa'y kat di taramidan da kada kayo. Mabalin ka di ti Romuar, Papa. Sa dino ti papanam? Agkuyog kami ka ni Loretta, adda papanan mi. Sa dino? Ijay lugar da Mateo. Anya? Pangaasim, Papa. Di na ko malapdan. Awan mo ti dakas nga ramidak. Kan awan ti dakas sa mapasama kanyak ijay. Sigodan ang mapmapanak ijay. Nukasta ko makanayon, di nasayaat. Saan mo tanas ka nga aglibas ka kat? Tapalubusan ka mat iti sa dinuman na kayat mo apapanan. No jak la pampanunutan ti bilin mo, boss. Saan ko maabato ti inaramat ko ang nagubor iti balayda? Pinagtudok la ko man iti bala. Dayta ka man ang Dodoy. Namin ano ka din nga imbagakan ka. Relax ka lang. Pasensya kan, boss. Amunak meten. Sana ka nairwam iti sinsinan lang nga trabaho. Ti kayat ko, daytay exciting. Daytay maipakat ko ti pagsmak. Ti mangketel iti biyag. Dagiti agin lalaing amang kong kontrakan ka. Talaga bilibakan ka, Dodoy. Sabay lang ko matagtali na dayta akinapudnom kanya. Namnamam dayta, boss. No kayat mo mapanagnagan ti kinapudno, ibagakan ka. Kabalak apatayan ti kasosyom, tapno masolo mon ti negosyo. Magustuak dayta ngayon bagama. Ang saan pa nga ita, Dodoy? Dakkel ti pakairanudak ni Senyor Ismael. Kastagayam tinapasamak, Nana Marcela. Waan, Vanessa, balasang ko.
Nalaos nga rod ti daanag ko. Kat, ayan ni Mateo, nana. Dayta nga rod ti pagdanagak manen. Jak nasiputan arimuar. Anya? Loretta, tinasayaat. Sa pulanta ni Mateo. Amano sa dinawanan tinapanan na. Wen Vanessa. Nana Marcela, panawan da kayo pa, ha? Padasan mi asapulan ni Mateo. Nagkuyog da Loretta kan Vanessa. Mapanda kano ijay ayan da Mateo. Diya kung nagkadkad iti nagpakada ni Vanessa. Tama nga no nakarkaron tukit ding aglibas, no kastalap da. Sana bale, senyor. Surutak langan ita. Kasayatan. Amangan no anyakit di matiaramidan da ijay. Anya ti kayat mo asawan, senyor. Amumat ani Mateo ti kang runaan arumbeng nga mapaliiw iti da ijay alugar. San ka di? Senyor. Saan kumarumbeng nga kasininged da Vanessa da ijay alalaki? Ngam nulapdan ta ida, sigurado ang makadlaw da. Huwag nga agpaiso. Ala, senyor. Agpakadakon. Surutak ida ijaayan da Mateo. Ladingitak tinapasamakan ka, Mateo. Vanessa, Ngam, amom ka di asigun iti na istorya kada kami ni Nana Marcela. Idi ka nito ang napasamak kan katikas jay. Adda kami mat kan ni Loretta iti bangir apaset ti pagminasan. anya aramidin nyo ijay. Panggap mi ti mapan kumay ti pagminasan. Ngam sanda kami apinastrat dagiti gwardya. Anya? Agsapsapol kami ti sabali apagnaan. Ngam saan kami ang nakakita. Iso asaan kami ang nakastrat. Naimbaglagit din tadalagayam dito ayan nyo ni Mateo. Kunamila no napanan namanan. Agdandanag ngamin ni Nana Marcela. Loretta, Iti mapaspasamak kada Mateo. Panagkunak. Adda mangipangpangta kadakwada. itan niya agapaw. Dayta ti Jack masungbatan. Sa bagay. Ay, ngam no siyak. Amangan no gapo iti gagar na amang kontra iti pagminasan. Anya? Kasta ti atap ko, Loretta. Ti panangkon kontra na iti pagminasan, ti kang runaan ang makagapo. No apay akas jay ita ti mapaspasaranda. Imayak, tanamuak nga da dito'y da Vanessa kan ti kabsat ko, Nana Marcela. Ay awan da dito'y balay, Andro. Kinapudno na, sapsapulan da Vanessa ken Loretta ni Mateo nga anak ko. Apay ni Mateo? Mapukpukaw ka di? Ay ko ay saan mo't? Nana Marcela, ibagayo ko ma. Anya ti maipapan ka ni Mateo? Agtalo ka ken kabarok. Eso nga ibagak noan niya, dagiti mapaspas sa amak ditoy. Senyor Ismael, mabalin ka di ang makasarita. May papanitian niya. Apay adi kagsao. Jay, Amom, makapabwisit man ti kastadyan mo. Kas kaladay tay agin mamarya Clara ti jarna, ngamiti kinapudno na katagsasalupang mati sumursurutan na. senyor. Iso mabalin ka di. Nuad da ibagamon. Di naktaktakan. Kuha, senyor. Awan. Sige, panawan kan. Ha! Kasta ti rumbangkan ka, Klaring. Pabainan ka apabainan. Aging gasi kanto mismo ti agdisnudo apumanaw. Iti den nami kini Vanessa. Simuro ta kun ditoy. Apaman a ditoy ti insuro kanyak tinagdamaga. Ngayan nyo kada Vanessa, Mateo. Andrew, Naamuak ti amin kanina na Marcela. Kaya't siyak ti kang runa na maladingitan kadagiti pasamak. anya ti kahit mo asawan. Mateo,
Kadagiti na istorya kanyak ni Nana Marcela na pasama. Nalawag nga da gumurgura kada kayo. Anya? Awanan ti sa bali arason. Tapno pagaramidan da kayo iti kasjay. Mateo. Diyan ay baga kanyak ni Nana Marcela anang dangram ken ka iti kabakiran. Nairupam ka di? Jak tumalipatan ti rupa da jay. Ah, Kinapudno na. Nagrehistron iti panunot ko ti rupa da jay lalaki. Kat iti kanito ang makita. Sigurado ang mabigbig ko. Jakmat ni namnama sumaruno dito ni Manong Andrew. Ay, nalabit ani Senyor Ismael tinangibagakan kwa nga data dito Kastamot ti pamatik. Kasano nga rudan? Umunata ka din apo manaw dito Saan? Ang mga no agatap. Ang mga no anyapay ti panunutan na. Talaga takdaram ti makisiningad kan kwa na? Kasapulan, Loretta. Tapno maduktalak matlaan, no anya ti kayat ko nga amuan. Boss, inaklon kumatkan kan ti may papan iti dayta. Saan ka di? Imbaga kasigurado ana ilasin na. Dodoy, Nga mawan ti parikot iti dayta. Sa nabale, tadi nanto pulos maamuan ti koneksyon ta. rumbang lang, Dodoy. Tano madoktalam da dayta. Sigurado nga awanan apulos ti pagrasona. Relax, boss. Madanagan ka unay. Dodoy, Sakti makamo ko naklangaroden. Nalakalang asul baren dayta apagdandanagam. Loretta, apay ngay. Pimanaw mo ta ni Andrew. Ay, jakmat mo, Vanessa. Di na tapay kinasarita apulos. Gimmura nga ta. Jakam mo. Tinasayaat, kasaritak ni Mateo. Amwak no apay akala at apimanaw ni Andrew. Pangaasim man, Loretta. Dua kayo kumakin ni Vanessa amang balakad kin ni Mateo. Bagbagaan nyo man balasang ko. Nana Marcela? Di na kami pulos ipangag kin ni Mindo nga mana. Aramiden na latanuan niya ti kayat na. Uray na paggad, aramiden na. Di kay agdanag, Nana. Talaga akasta ti aramidan mi kan ni Vanessa. Ay, Kan, uray dagiti mapaspasamak dito Nakasagana kami at tumulong kan ni Vanessa. agyamanak no kasta, balasang ko. Naimbaglakit din, tanda kayo agagayom na. Wen, Nana. Nasingad kami kan ni Mateo. Kan kada kayo amin. Iso nga aramidan mi mat, no anyaman ti maitulong mi. Di ka pa'y lagat inawis da Vanessa kan Loretta apimanawan ijay. Oh, apa nagsanay ka? Di mo ka dinangag timbaga? Saan man, senyor? Diya kun inawis ida. Gaputan na saer tirik nak itinaybaga kanyak day jay a Mateo. Anya nga imbaga na? Agasan taramiden na kano ti amin. Tapno maduktalan na no anya talaga ti mapaspasamak. Anya? Isungad na panunot kong aramidan. Nasken abilinak ni Dodoy. Saan? Di mo patuluyan no anyaman day ta apam panunutem. Senyor Ismael, apay alabdan na. Anya ti kayat asawan ti panang lapid mo kanya. Anya pay, dagiti sumaruno ama pasamak, gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan, daluyon. Daluyon. Napalabas, iti may sa arabii. Narikna ni Nana Marcela akasla da umar arubayan iti palayda. Isu ariniing na ni Tata Mindo. Tapno makasigurado na gitoy. Iti sa bali abangir, nagkuyog da Loretta ken Vanessa, anapan iti lugar da Mateo. Tapno andingayan da dagiti lumugar. Kang runaanen da Mateo ken dagiti dadakkel na. Kabayatan na, kinasarita ni Andreo ni Senyor Ismael, maipanggap
ken ni Mateo. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Daluyon! Senyor, nasa ertiriknak itinaibaga kanyak dayjay a Mateo. Anya nga imbaga na? Agasam, taaramiden na kanuti amin, tapno maduktalan na no anya at talaga ti mapaspasamak. Anya? Isungadan na panunot ko nga aramidan. Nasken abilinak ni Dodoy. Saan, Andrew? Oh. Di mo patuluyan no anyaman day ta pampanunutem. Senyor Ismael, apay alapdan nak. Anya ti kayat asawan ti panang lapad mo kanya. Andrew, saan ka matalaplapdan? Tilang kanyak. Saan nga itati umno akan ito? Tapno ipatungpal mo no anyaman ti kunam a planom. Senyor, Panunutem langen. Napudot itati sitwasyon. Tamalaksi di ti kalata panang lukat ti pagminasan. Impapatay mo pa'y ti Kapitan Ijay. No adda pa'y sumaruno ang mapasamak. Ang mga nukarkaro amarubruban ti anyaman amarikriknada. Kat isupay ti pakadadailan ti amin na plano ta. anya? Sikan tinagkuna, apagtalkan na kadagiti obserbasyon ko, numay papaniti kasta abanag, Andrew. Isu apagyamanak launay, no dumngag ka ita kanya. Kinuna ni Mateo, ano bilang tamakita na di tao anang dangran kankwana, mabigbig na kano. When ka nung arod, Vanessa? Apay ang nagsanay ka itinaunag. Pampanunutag lang amin. No kasano ang makasango tayo dagiti agpapaay iti pagminasan. Nang runakat. Apay, Vanessa. Ituloy mo ti kayat mo nga ibaga. Nagkadkad ni Mateo nga agpatulong ka ni Papa. Diyan kun mas daaw. Ha? Loretta? Di mo kumatagidaksan ti panagkadkad na. Ngam, di na kaya ti umasidag iti uray asino man ang na-impluensya a tao para iti pan nakasulbar dagiti paspasamak. Maawata mo siguro no apay akas ti naibaga ni Mateo. Vanessa nga, am-amom ni Mateo. Iso daytay tao nga da prinsipyo na. Aginggat mabalin, di na kaya ti agpatulong kadagiti. Iti anya, Loretta? Saan ko maamasair teriknam iti ibagakkan ka? Ngam, nadlaw ko nga adda panagatap ni Mateo ka ni Senyor Ismael nga amam. Loretta? Ulitak, Vanessa? Saan ko maamasair teriknam? Di kagdanag. Kinapudno na. Uray siya kat nadlaw kumatday ta. Vanessa? Katjak mababalaw ni Mateo. Taultimo siya nga anak ni Papa. Kat agdwadwa kankwana. At damat kit di punto ni Senyor Ismael iti impaga na kanyak. Iso pa nagkunak, kat husto lang nga imayo na kankwana itay. Ngem saan akayat asawan, aga po iti anugot ko iti imbaga ni Senyor Ismael. Kat makalisin kanyak tay jay Mateo. Jak mabalin alipatan latan ti imbaga tay jay Mateo. Aduktalan na ti anyaman na mapaspasamak iti lugar da. Jak itulok aday jay Mateo ti agbalin alapad iti negosyo mi. No kasapulan amatay. Kasta ti mapasamak. Boss, imbagak matanken ka. Uray anya ti ibilin mo, aramida. Dodoy, Uray ni Senyor Ismael. Kabaalan mi apukawan, no iso ti kayat mo.
Dumtang tulat ta dayta, Dodoy. Saan pa'y nga ita? Angam ko na matakasurun mo, iti panang lapad na kan ka iti plano. Pudno. Ang iti may sa banda. Adamat punto na. Boss, Iso palabasag pa lang tikas siya pa ng lapad na kanyak. Adalag ana imbag. Noan niya ti adang arumbang nga iwayat ko. Kalaat matlatan apimanaw ka ijay lugar da Mateo itay. Manong Andrew. Adang amin napatag nga ina si kaso. Kasta ka di? Wen, kan may sa... Jakmat kaya ta may istorbo kayo. Nang runa, kat nadlaw ko asaan kayo payla anauma iti kaaddayo ijay ka ni Vanessa. Inandi ngay mingamin da Mateo. Nang runa, kat adasaan anasaya at anapasama. Ay, uwan nga rod. Kaslakit din nagbalin anakiro ti panagbiag da ijay. Manipod ng lukat ti pagminasan ang negosyo ti gobernador. Panaday ta, Manong Andrew. Kung nakatulungak da Mateo iti parikot da. Iso na lang. Tanaamiris ko ang narigat adalapusan ti gobernador. Anya ti kayat mo asawen, Manong Andrew? Na-influensya ti gobernador. Sakit, iso ti adda iti poder. No ipadrinok da Mateo iti parikot da. Amangan no dagitintumot negosyo mi ka ni Senyor Ismael ti pagpupudutan na. Anya? Dahita ti rason, no apay adya kon inulit nga injaya ti tulong ko kada Mateo. Papa, apay akas di ti jar ni Yaya Clarin. anya ti kayat mo asawan, iha. Marikrik na nga dati saan anasaya at napasamak kan kwa na. Ngam, kunanamat nga awan ka no? Oh, awan ko na namat gayam. Anya pala ti parikot. Kabisado ko ni Yaya Claring. Mabutang dayjay nga agibaga kanyak. No sika ti rason ti kasjay ajar na. Anya? Siyak ti sidiram iti kasya mapaspasamak kini Claring. Gaputa amok amabutang kan ka ni Yaya Claring, Papa. Iso adinak mat siguro mapabasol. No kastoy man ti panagsaok ita. Bagtasan anasahir tirik na ni Vanessa. Iti kasya panagkudkut ni Mateo iti imbagana. Kasanon no damot nagpaiso ti maitulong ni Senyor Ismael. Imbagak mutin kan kuana. At dagiti gundaway ang mapmapan ni gobernador iti mansyon dagiti Villaflor. Amangan mat na dumugag ni gobernador no bilang tamismon ang Senyor Ismael ti makisarita kan kuana. Rinagam namot kit diti ka panunutak ha. Ngam talaga asa na mapunas ti atap na. Akakunsabos ni Senyor Ismael ni gobernador. Kat adda punto ni Mateo. Anya langan ti mapasamak. No bilang tagpay sugayam ti atap na. Talaga ada kami ti may sagmak. Anya jay ko lang balasang ko. Tapno sumarda na ni Papa iti anyaman nga aramidan na kan ka. Wano, trato na kan ka. Ikagumaakon nga aramidan ti amin akayat na, Yaya Claring. Balasang ko. Imbagak mutan kan ka ti kasta, saan ka di? Ngam, amom Yaya, talaga saan amapunas ti panagduadwak ka ni Papa? Panagduadwam maipapan iti anya. Nga adda sa baling aramidan na. Isudak ka ni Andrew. Anya? Talaga akayat ko adoktalan no anya dayta. Iso nga ikagumaak nga aramidan ti amin, Yaya. Adakan ka dayta, balasang ko. Aramidam no anya ti ammom ama iparbeng. Kat sapay la kumata maurnos nga agpayson ti amin. Anya jay kunam nga imbaga ni Mateo, Mindo. Mapan kumakano ije presinta o. Anya kanu ti aramidan na ijay. Mapan na kanusok nalan. No kumustan ti panagimbestigar dagiti pulis. Maipapan ka dagiti mapaspasamak dito lugar tayaw. Anya? Awan kanu ti mapasamak. No awan ti mangdagdag ka dagiti pulis. Ngam no adda kanu ti uray may sa akanayon amang suknal ka dagiti reklamo tayaw.
Mamati ka na nga danasaya at nga itden na. Kat anya ti imbagam. Pinalubusam ka de. Saan? Maamakak. Mabutengak para iti anak ta. Naimbagmat no di mo pinalubusan. Tasi ka ti siderak no maisagmak ti anak ta. Marcela, Tauray siya. Jakmat palubusan no bilang tasyak tinangibagaan na iti plano na. agam kabisado kon ti anak ta. Saan na bastagtal na dayjay? Anya ti kayat mo asawan. Amang ano ipamuspusan na latta ti pagpanggapan na. Sigurado ka kadi iti kasta plano, Vanessa? Wen Loretta, pinanunot ko na imbag ti maipapan iti daytoy. O anya, ada ka di pa'y di tabalayo ni manong mo? Kinapudno na, saan pa'y arimwar iti silid na? Kasano nga rod? Kabailam ka di nga ipamuspusan ti amin, tapno iso ti mangkuyog kanyak idiigid ti baybay? Sige, siya kung ti makaam mo. Agyaman ak Loretta, urayak laangan dito'y balay. Panagkonak manong. Umay ayon kan ka itatigundaway. Depende laangan no kasano ti diskartem. Anya ti kayat mo asawan, Loretta? Kidkid dawan ni Vanessa ako yugak kumakano. Ngam, ada na patag nga si kaswak. Saan ko amakuyog? Ah? Amangan no kayat mo akuyugan ti gayam ko. Apay aya? Sa dino ti papanan na? Kayat nakano ti agaliwaksay. Kat kabisadok no sa dino ti pagaayat na apapanan. No kasjay akayat na ti agaliwaksay. Sa dino, Loretta? Ijay igid ti baybay. Ha? Napintas iti dayja a lugar manong Andrew. Noon ay a lugar para kadagiti agpimpin natag. Loretta? Amangan no maikan ka iti gondaway amang yibkas iti riknam kan kwa na. No bilang mapaanugot mo asikan ti mangkuyog kan kwa na manong Andrew. O sige, kayat ko. Talagang aramidak ti amin. Tapno ayaten nak ni Vanessa. May salaabanag tikid dawag manong. Saan mo kumanga ibagbagakan kwa na asyak tinangalaam iti impormasyon? Diyak kaya tamadadaal ti panagtalak kanyak ti gayam ko. Sapay la kumata saan agim mura jay anak ta. Gapo iti di mo pa nang palubos kan kwa na iti panggap na, Mindo. Ay, Marcela. Maawatan namat siguro apam panunutan talaang ti karadkad na. Saan ka de? Sapay la kuma. Takas tatisumken iti panunot na. Kat di nan patuloyin ti amin. Mindo. Agam no daduma. Maawatak met di anak ta iti kasjay nga aramiden na. Ngamin para metla kada tayo nga agindeg dagiti plano na. Anya? Pudno mahit saan kaday. Iso na laeng tatalagaan na paggan. Among Vanessa, nalaos tiragsak ko. Gapotay manugot ka sumurot iti daytoy a lugar. Andrew, Among, pag-aayat ko launay ti umay iti daytoy a lugar. Mapang-aral nga mintian yaman amarikrik na. Kat dudukot ko, tunggalan dahak ditoy. ha? Dayta tagpaiso. Ket, sapay la ko ma. Tamagustuhan ti panangikuyog ko kan ka dito igid ti baybay. Kinapudno na, pag-aayat ko mo ti umay ditoy, Andrew. Ha? Talaga, Vanessa? No kasta, agpada tangarod. Andrew, Vanessa, di mo ko mapagarupan. At dinodorsok dahito yung aramidek. Ngam talaga adya kung malakban pa iti bagi. Anya ti aramiden ni Andrew, iti dayta gundaway. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy tinubela tayo anapaulwan. Danluyon!